belakang. Oi, siap-siap. Satu. Siap-siap. Siap-siap tu. Agus jangan lipat tali dia, Agus jangan lipat tali, jangan ikat tali. Dua, tiga. Balik ini. Tarik. Agus lepas. Lepas. Oh, benar. Ular. Woi, keren layangan ini keren. Payo adokang. Pas tuh, pas. Nek, dang ulo. Jenis layangan dang ulo. Payanang kita mau payanang, oyongang. Pucuk keras anginnya marketnya. Teras, wih lu ngatin nah nih. Lebar. Nice. Dengan nice. Weh, ada cepet. Sipai mana? Nih.